Pak. Abang awak, Pak. Manyuruah ka siko. Mohon bersabar, ini ujian. Mohon bersabar, ini ujian. Urang bukik pai ka bukik. Ah, tu, Pak, tu lilai. Mati cayia. Cayia bundo lembuak di muko tu, ah. How heavy is that? Light work with the bass on the track. Yo, yo, yo. Iyo. Yo. Yo. Ko Diponegoro ko mah. Taman Melati. Terus di Jalan Doktor Hamka sejauh 2 kilometer. Yo, yo, lai tahu mah. Yo, yo, yo. Ah, Lazada Cipuhus tu, ah. Itu Lazada. Kiri, kiri. Lurus. Lurus. Capek ka ma lai? Malam Minggu kan? Malam Minggu ya. Ndak usah Innova lai. Boros minyak kan. Avanza se. Ah? Kalau Avanza ketek. Panther tu lah nyo lelang. Ismail Al-Halibi. Yo, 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 yo. Boros lah, tapi nyo gadang jo. Apo lai ado L300 Bob ah? Bawang. APC. Kiri menuju Jalan Syekh Ismail Al-Halibi. Yo, yo, belok kiri. Kiri ko. Kiri, kiri. Kiri ko. Yo. Ketek tu. Jok, APC, Jok. APC nak tu. Soalnya aku mambawa anak-anak. Di Jalan Syekh Ismail Al-Halibi sejauh 1 kilometer. Jadi. Betul, Bang. Oh, di puncak tu, Bang, ah. Halo, sini. Itu si Jayana, si Fahri. Jatuh taruh ragu. Ini kan santai. Apo? Kayu manih, yo. Hah? Kayu manih. Manih. Tadi. Lupa yang koko solar, yo, lamo. Ndak ado solar. Ndak ado solar doh. Bensin lah tu. Kalau Grab apo kayak Lazada tu. Di muko ko letak-letak. Oh, tu ya, Bang? Ni kateh tu. Yo. Jalan Lodan. Yup. Siap, Bos. Oh, naik ya, Bang? Puncak Payo. Puncak Payo. Mati, Bang. Oi, hampir tajempak lah kan? Tajempak. Sejauh 4 kilometer. Jalan kayu manih, Dek. Kayu manih, Dek. Makan di laut, Dek. Oh, pendakian Batu Pakiak. Pendakian pertama. Ya. Ah, kon pinball banyak siko. Yo. Ndak ado pai makan jo ketek, Mak. Cubo tanyo. lai, Bang. Ciek jalan siko. Iyo, kecut. Ah, situ, Bang. Ah, di ateh ko. Mangko. Oh. Bunga kuniang ko banyak lah dia ko. Ada panjang aja. Umai ni jalan tu. Wih, mantap jalan tu. Ekstrim ah. Lama kok. Jalan yang gitu-gitu jalan tadi ya. Giko je. Cuba jantung manih. Ui, aduh deh, Bang. Sudah, to pamang saya talok dah kejut. So, to ko dah talok. Baru nak. Talok kate. Atau pakai lok je lah. Ya, ajar. Iya, dapat aja. Dari Pantai Manih, ya, kata. Bang. Abang awak, Bang. Nyuruah ka siko. Iyo, urang bukik baik. Ah, tu ado pantai lai. Bagi cahaya. Cahaya, betul, buek di kota. Dia jatuh-jatuh sorang, oh. Ai, cek MPN tibo lai je. Aduh lah, talok ngecek tu. Talok ngecek tu. Dagang enak. Pendakian ni lah, ya. Tengok mah. Ah, aduh, lagi lah, ha. Jar. Apak tu saya caliak ka ma paja tu. Mungkin salah jalan aja. Nak nyo pai puta apo nyo? Puta kapalo. Puta kapalo nyo. Yo, nak urang tu. Rest parkir area aja. Puncak. Puncak Bidadari. Puncak Bidadari. Belok kanan. Belok kanan. Itu jalan. Sawit tu sabalik. Agrowisata Payo, teh, wah. Aduh, ni. Mandaki ko, sayang. Pas tibo di ateh jam 1. Tinggi memang. Urang jo Honda awak. Yang motor nak ado nampak dari tadi tu. Lah banyak dah, Tin. Sagaris lah, Tin, minyak kotak deh. Gigil lu, Ibu. Malai ko. Rumah urang di bawah siko. Katel. Taruih katel. Anjing pun dia jauah untuk rumah je. Plat B ah. Plat B ah. Iyo. Iyo. Banyak rumah. kiri tu, kilo tu, barang tu ngecek bengkel. Belok kiri. Tes tu tu. Hah? Ini belok kiri. 100 meter, tujuan Anda nanti berada di sebelah kiri. Di bawah. Suruh belok kiri tadi. Oh, iya. Mimi. Ladang Barampek, Batu Patah. Iyo, tu curam, curam. Curam jalan di situ. Iyo nyo gadang utak, oke lah. Alun pernah pai. Alun pernah pai tu. Sok tahu tu. Setelah 300 meter, belok kiri. Iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Oh, lah salah, Mak. Pak, Danau Singkarak tu, ah. Eh, mantap betul. Ko sia ko? Pilot. Jadi dah kerja jalan je. Ni teh ko, ah. Ha, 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 nampak kali, guys. Jalan lah. Bro, ah. Woi. Oh, bilang punya, bro. Iya. Lah takuruang je. Ke taman. Iya, jadi kok balik. Itu pekerjaan jalan sih. Buliah, Bang? Halo, Bang. Apo? Ndak cangkeh doh. Ndak cangkeh doh. Ndak cangkeh doh. Cangkeh tu. Iyo, iyo, iyo. Baru lanjut dulu. Ini lari ya? Lari. Ayam pun dah lari. Jalan lah, Jok. Oh, jalan ni, Bang. Kama lai ko?